Guys, athum veina dingin vlog thumna ni sem ute. Nasa mong mong e. Khosung social work. Ui! Hung hih o, hung hih o, langa chun um ta. Tuni date 9 February 2026 nikho a hi khosung suhthengna kinei ahi e. Ani lunggim hih uvin, ajole khosung ahilou le in kihal hisah uvin nate. In mun kisutheng ahi bou e guys. Imacha lungdonna di boina di behseh um poi. Meitei ho ha ka e. Resettlement toh gona chelhah jing ta lhonin, hiche lai in mun lah hi akisutheng in, tua hi kihal theng lai tah ahi e. Kum thum lang jen don lou dai lou va ni kikoi tah jeh a chu, hampa ho jong ei sanga sang gam ta, in sanga sang gam ta, hijeh a chu tuni nikho a hi amun kivat lha a, chutah le kihal lha a, suhthengna social work tabang kinei ahi e. Tua hi ahung kisuhtheng le in hung kithahsah ding ahi. Chulang lah a jong khu in thah, in mun thah akigot lai tah ahi. Chulang a jong khun akigong tan. Chulang a jong khun akigong tai. Kum 2023 May lha chu geldoh hung um e, meikhu akimu a, meikhu akimu le lunghel jong aum jep in, muiset lhaset jong aum in, igeltoh chat le tua hitia kithah um thei hi kipa jong aum e. Meikhu vang chu kitung jeng e. 2023 kum hile hoilang lhang hitam lang kho, kho kihal pan tai, in akihal pan tai kiti ding ahi na. Keiho jong resettlement kache jing lai u hita lhonin, hiti chun kamachal jep, kamachal jep uvin, in mun ho jong tamjo kisutheng tai. Tuchan a ding ahin, chulai in mun khat ahin. Chutah le chulai in mun nina ahin. Chulai in mun thumna. Kahung kit te, kahung kit te. Aban ban in update na che jing in, lai inpi ten jong khom ho le tin jong ani kikoidoh, ani kikaidoh tauve. Apha ding tam tin ho hi. Abang jong tin hi ding na. As nanga chu phatah a plaster cement kibol bang jeng bou hile. Kibol ham alai ho hi. Khangtou cheh cheh uvin, idea jong hoi cheh cheh jeng in. Lei ho jong ani vuhdoh tauve. Masa chu lai hi foundation a ho kisep jing lai ahin, tun lei jong ani vuhdoh tauve. Tua tui akichat le te achah ding, aban le khom tun ding. Agolhang lhon tun ding avat ne. In jong akihalna lah a chu, khu lah a chu. Chulai lah a hi hin amasa kan vetsah jiuva. Kapa neo te in mun ahin. Gamlen na thei tai. Akhul dan kati jina mun chu. Tuni an hal lhou lang vah hut jeng e. Amun ho hin um a nom ahi. Eiho i gamsung u, i khosung ho hin um mo um poi. Tua Meitei gal themkhat thu le la hung nop jep e ta. Resettlement hung kipan a foundation. In foundation ho hung kisep pan pan a. Songko ho toh kiboi thu hung kija kit in ahile. Ichan kipha ding ham. Iti jong hi, hiti hiu tam, ipi lom lom isuhkhel uva. Mite jong hin hiti muda u hitam. Ahile Pathen in ikisemdoh teina diuva hi, gamtum ikidaldohna te diuva hi lampi a igonpeh u ham ti jong hi gel lou thei ahi ji poi. Lai lah a jong kapa neo te a khat, aneo pen pa a, ani thi theng sat na les. Ami chu la khom, agu achang ho tun pei thei ahitai e. Hung kihal lhah le hung na vah seng sung jeng hila. Themkhat vah ho hi jing le thai le kihal kit le. Tu hapta sunga hi themkhat vang hi khosung toh hung kilou di dan ahitai. Meitei te gu jong kina chai lou lai a. Anung gu kithoh jou lou lai a. Tua Tangkhul ho a, Songko ho a, neh apan kit na vang hi gel a nopmo thouvin. Chulai hi kapa neote in mun ahin. Ahung kihal lhah le. Langa agari kahao jong mu thei in ahung umin gave tariu ti ole ba. Me al kan kilho khan. Bazar lah ahile cho jong hi thi siam in. Alo chai di ta chu. Ate, asana lai. Hiche hi kabuta ahin. Hiche hi bullet ahi e. Kanaopa bullet. Ani kitoldoh man te hi ama noi langa gal kah ma chi kah a. Chung langa pat ana tek ule. Gari neo jong kitoldoh man talouva. Hitia hi kah lha ahitai. A in mun a chei le lai lah hi ahin. Khul vang khul thon lai in. Jong le ol ol in hung kisutheng in tin. Hung kithah chen tho tho kit nante. Chutah le guys, atum beh a kasei nom khat chu ipi ham tile. Eiho hi social media man dan ithem mong mong pouvin. Social media a gal bol a ipan thei hih uva, amun idal thei hih u jongle. Taona beh in kahung pang uve. Ti tah sangin ahiloule sum le pai a tha le chunga neh le chah a. Hichea hung pang e ti tah sang ahin. Lamkai dem, ahiloule kiseiset ti ho hi. Iha bol lheh jeng uvin. Ningkum langa pat in. Gampam a isopi ho khat Saikul lang ho. Isopi u numei khat ahung thi chunga jong vo mi. A insung mi asopi a unau di jong gel louvin. Ui ho jong houin i ho uvin. Iseise idem tal di uvin mi athi nung jeng in jong. Hoilai ham khat ahung boi le. Thal na neilou ham, meichang na neilou ham, sum hi jat jat dong uva, ahiloule. Pai hi jat jat dong uva. Ti ho lamkai oimona. Nam sepai ho oimona ho hi kija jing in ahile. Hiche ho hi amun a situation anu ground ama a field a ana umlou jeh a ana hetlou ahin. Mi jong hin abol nomlou, ahiloule eiho nam sepai ho jong hin. Abol nomlou ahipon. Min eiho, mipi ho, milham, micham ho ding mama gelna a. Khongai ji ahiuvin. Kihou ahithei chan a, kihoupi ding a kihou mo le chan alou theilou a. Ihung kibol chah nikho jong chu um nante. Hijongle ahithei chan a hi negotiate ahiloule. Kihou champi ding ti ho hi min agel ahin. Ani ngah la lhih uvin lang. Hiche ahung lhun nikho le chun. Meichang ijat na choh jou ding ham, thal ijat na choh jou ding ham. Sum le pai ijat na hung pan jou ding ham ti joh chu. Ani ha gel jou uvin ti chu. Hung hetsah nom le kahung taona ahin chutah le. Ihung tho uva pat na imut kon chan u iphun uva. Nikho khat na minute 1 lhinglou. Imut kon u le. Itao sang uva khun. Iphun nau sarup ma khun tao uvatin. Nilhum kei kei in tao uvatin. Imut kon joh le khun ga phun jep jep ji joh leu hen. Nampi a dinga machalna khantouna joh hi ding ham ti chu. Kahin seinom kit ahin. Ipi hile tunia dinga keiho kho resettlement kibolna chungchanga vlog kahin bol. Hichan chu kit tante. I umna cheh uva dam sel sel utin. Pathen in Kuki chate, kilungkhatna, kipumkhatna, ahilouleh zalenna, gamtum kivaihomna kol ninou, hin sosah lou hen ti chu achaina i seinom u ahi, kakipah e. Achaina nave ho jouse chunga avelin kipa thu kahin sei kit e.